Ngobe konke kwadalelwa kuyo. Lokusezulwini nalokusemhlabeni. Lokubonakalako nalokungabonakali. Nome ke kutihlalo tebukhosi nome kubukhosi nome babusi nome tiphathimandla konke kwadalwa ngayo futhi kwadalelwa yona 17 17 yona ikhona ikhona ncadi kwa kwako konke Tonke tintfo time ngayo. Jesus. Yona inhloko yemtimba wayo libandla ngiyo lesica ngiyo lesicalo nelitubulo nelitubulo kulabafile kuze kuthi kuko konke ibe yekucala Jesus haleluya lithi live laba beNkulunkulu konke kwadaleka yena konke lokhu bekwenteka bekusemandleni akhe Jesu bekanawo emandla okuba ayinqobe leyo nto ingenteki bathi sebafikile sebatombamba kuthi bambopha yobethelwe esiphambanweni Judas sekamangile Wathatha Petru wakhipha inkemba ajuba lelalisotsha alijuba indlebe wathi Jesu akathathe lendlebe ayibuyisele haleluya Jesu bekanawo emandla uze washo kuPetru ukuthi ePetru ucabanga ukuthi mina uma ngingabita babe losezulwini ngimtshele ngalento leyentekako bekangeke athumele yini ingelosi ngoba yena bekanemandla bazalwane haleluya kodwa bekagcina inkonzo yababe uNkulunkulu kungabo konke akwekele okuvumele konke ukuthi kwakwenteke ngoba bekela insando yababe uNkulunkulu bekanawo emandla ukuthi Jesu angabethelwa esiphambanweni kodwa ngoba bekenta insando yaNkulunkulu ukuthi mina nawe sitholakale sithethelelwa tona haleluya haleluya Haleluya. Praise the Lord. Konke lokho kwenteka bekanemandla. Makhosi bekangeke azathathe lutho kuye nangabe besekafuna ukumisa konke. Bebangenawo amandla, banemandla ekwenta tinto tabo tasemhlabeni, mara abanawo emandla ngetulu kwaNkulunkulu ngoba yena Jesu bekakhona kwakudzala. Haleluya. Jesus. Jesu bekakhona ngqandi, bekakhona kwakudzala. Bekanemandla okuthi konke lokumane kwenteke abese uyakumisa ukuthi kungenteki kodwa ngoba bekafeza inkonzo yababe uNkulunkulu kwakumele konke kwenteke kwakumele Jesu ahlushwe ukuze mina nawe sithethelele Oh, isono Jesus. kungako nalamhla avukile uvukele mina nawe kuba thina sihlukanise kuthi Jesu uvukile Oh ngaphambi my God. Hallelujah Praise the Lord. Hallelujah Praise Jesus. Ngiyakhulekela bazalwane kuba uJesu ngathi angavuka emphefumulweni yenu. Jesus. uJesu ngathi angavuka etimpilweni My yenu. God. Uthando laba beNkulunkulu lasinike lona ngathi lingaba kini nani ngetikhathi tonke. Hallelujah. Ngiyanithanda bazalwane. Hallelujah. Ngiwo mavi lebe nginiphathele wona namhlanje ukuba uJesu akavuke phakathi etimpilweni tenu. Lelitshe lebelivale lokhu belikuvalile namhlanje aligincwe ingelosi seyitamatamisile igincile litshe akavuke Jesu etimpilweni tenu haleluya Oh, Jesus. akavuke Jesu etimpilweni tenu nangabe bowungahambi kahle dilungise emagwegwe ubuye uhambe kahle ubonakale ukuthi Jesu uvukile ngaphakathi kwenhliziyo yakho haleluya uhlukanise ukhone kubona lokubi nalokuhle ngoba Jesu sowuvukile haleluya omakhelwane babone ukuthi hayi lo make siyombona ngasimagwegwe sekude kusho bona ukuthi kule Good Friday bekangahambeli live haleluya ngoba kutakwenu kulena ndzawo bazalwane simo sinje akungabi lide kuthi ngemhla wokuphela bese siya okulahlweni haleluya asiyiphileni impilo yokukholwa nangabe kukhona la ungaboni kahle khona buta kulaba phambili lobabonako ukuthi ngathi bahamba kahle babese bayakulungisisa haleluya akavuke Jesu etimpilweni tethu namuhla ngegama lika Jesu amen Sengiyakholwa.